Sanibonani molweni namkela kwesisethubeni ngesiXhosa. Waze wasemathandweni ke guys uwenzeni ungumuntu onobubele ke kumuntu wonke ke uThembu yatsho ke bahlele etafuleni ke phakwaba no lo khona indoda ayifumeneyo abesithi uvusa hayi sanithetha kanjalo ngokwenzeni akho nto ayaziyo ngento idibese namadoda. And kungulowo muntu nje wenzeni uncoma nditsho Vusi uba banabafazi abahle. OThemba babizwa ngoobhuti babo noThemba bayothuka into bayibo mna ndikubhuti wakho abesithi ngicela ungigqithisele ukutya wena. Abuze neejusi uba kushota into etafuleni nguye ophakama wayoyithatha. Wonke umntu uthe nqa but ke ooanti bona bayazi uba kwenzeka ntoni because kaloku wewe usemathandweni nalo mfana oyithutha yakhe. Kanti ke uNomalanga naye ke guys ukhona kule tafile. So into ethi after laa meeting ibikhona baye bamthatha bazomfaka kwaDlamini. So uSibongile ke ukwakwenzo ke uva ezi ndaba zoba uNomalanga ukwaDlamini uzoqonda ke uba kanti umthetho wakhona kwenzekani. Abe sezama ukuchaza ukwenza into yoba kaloku uNomalanga udinga uncedo njengangoku. Nam ayonto ndiyifunayo into yoba makabe phaa but akekho umuntu ozomnceda. So uSibongile besesitsho into yoba hayi kulungile ayikho into endingayenzi ukuze ndide ndibe abazali bakho bandithatha njengomntu owamkelekileyo efemelini. So akho nto ndizayenza ngaloo nto leyo. Besiqubula ibhegi yakhe ephume emshiya kanjalo kwenzo engazi naye uba makathini because really iyothusa into yoba uNomalanga abonakala ehlala kwaDlamini. Ngapha ke uPhetheni yena ubonakala exelela uNomalanga uba uzomzamela ugqirha azothetha kuye yonke into engamphathi kakuhle. And umuntu ozomqhubela ngoku ikwangumkhize noba uyaphi uzohamba nomkhize kuyo yonke indawo. So inoba avoid into yoba vele abonakale nje sele esezimotweni elala emotweni yonke loo nto leyo. Kwelinye icala uPhetheni ulungise izinto nonjengaye esithi into yoba yonke into ayenzileyo iyamsinda futhi iyomsinda ade awungena naye engcwabeni. Njengabe sisithi no usuzithwalisa umthwalo ngolo hlobo. Abe sesithi ke uPhetheni yena kuyamxelela ke njengayo ngayo yonke le nto kaNomfundo. And okwesibini uThemba umthatha njengomntanakhe njengangoku futhi nje uyamamkela nje ngentliziyo yakhe yonke. Njengaye naye ke besesithi hey nam ndidikiwe kukulwa ngoku ngcono sibe right nje. uPhetheni abe sesithi ke kubhetele ke sirenew ii-vows zethu ke kunjani xa kunjalo. Wavuma ke unjengaye kodwa esithi as long as ukwenza ongunyana wam uzobe ekhona apha kwam engowalapha ekhaya. Abe sesithi kuPhetheni nakanjani leyo into izokwenzeka. Wenzeni ke guys uthe esazama ukufundisana ke noPhilani kwacaba kungeni nenye into ayijongileyo zii-lips zikalo mfana. Hayi ke umfana besebona naye uba le into esiyenza apha izosanda masithathe ibreak noba ye-5 minutes. Bayithathile ke loo break yabo ke bangabo bantu bancokolayo but ba-ende phaa bencamisana ke guys. Bathe besekuloo nto yabo wangena unjengayo wabo babhaqa ke. Wothuka ke buza uba kwenzeka ntoni apho. Uthe ke kuwenzeni laa mfana uyamgxotha sozaphinda ambone phaa. Kwenzeni becaphuka ke kayesithi wena tata ukwenzo waqala ukujolana noNomalanga bengakangam but ngoku wena uneproblem neetshomi zam ziyajola. So uyinto ephendulayo nje wenzeni uyamxelela iindaba zakho unjengayo. Unjengayo uthe ke kulungile noba kunjalo kodwa into endixelela yona uba into yakho nalaa mfana i-out sozophinda umbone apha. Ukwenza kwecaba becele uPhetheni uba makafike ke kwa kuPhetheni uphaa and ukhalazela into yoba ukwenza umbizele umbhedo xa emxelela into yoba le nto kaNomalanga yokumthatha ambeke kowabo ibonakalisa into yoba uSibongile bamboni and asoze bade bamthandisise. uPhetheni ke uthi ke yena vele noSibongile abakho close nje ufuna enze kanjani yintoni afuna ayenze. Ekugqibeleni uNomalanga uyaludinga uncedo uthi ndixelele ufuna ndenze ntoni. Kwenza uthi ndiyayiqonda into yoba uNomalanga udinga uncedo kodwa uSibongile yena ucinga uba akekho kude for le family yethu nokuba yiphathi nje yayo. Watsho emcela ukuba ndicela undamkelele uSibongile. uPhetheni uvumile ke sithi uyamamkela uSibongile esithi ke nawe ke uzoba sikhona ii-conditions ezizoba khona. uSibongile uba ubaluleke ngale ndlela uba wena uzoshiya ngale ndlela umthanda ngayo uzoshiya laa khampani uyisebenzelayo ubuye uzosebenza kwaSibalikhulu. Ukwenza umbuze ukuba ubungenondenzela yonke le nto njengomntanakho ondithandayo nje umntanakho nje. uPhetheni uthe uzofunda ke mfana wam into yoba xa ngaba ufuna i-peace iza nee-sacrifices. Ukwenza uthe ke kulungile as long as ke ezokwazi uba bamkele uSibongile.
Gcina yena kwelakhe icala uhlutshwa nguPhakamani ke ngefowuni. So busy ke uthethe efowunini uyashawutisa into yoba ndithe hlukana nam, ndingumntu otshatileyo mna and andidambi ndingenwe yintoni de ndilale nawe. Kanti lonke eli xesha athethayo uNomalanga ule lapha esofeni and ungqengqela akalelanga, abe sephakamisa intloko uNomalanga emjonga. Abuze uba sowuve kangakanani ke ngoku into athi lo andazi kodwa yonke into endicinga uba ndiyivile. Sezenza bhetele kwayena ke nguNomalanga manje into enizenzayo. Aze sesithi ke kugcina sisengxakini kodwa ke thina sobayi-2. Uyabona uba si-trapped. Wena u-trapped kwinto ye-loveless marriage. Nam ngapha ngusibongile kundivalela uba ndibe nokwenza wam. Ethi ke ngoku futhi iyancomeka into yoba thina sobayi-2 ngoku sibhizi silwela into yoba sibe nabantu bethu soyi-2. Ugcina abe sesithi hayi andithandani noPhakamani wena, uyeke into ozithethayo. Kuthe kusenjalo ke engekaphenduli uNomalanga kwafika uVusi ke seyebiza isithandwa sakhe ke wabe secaphuka kuVusi esithi ndandingatshongo into yoba hlukana nento noNomalanga phakathi. Guys, uNomalanga uvele wacula wangathi ubotshwe emnweni esithi oyena mntu oyingxaki apha ke kuTanaVusi nguwe, wena uvalele ulonwabo lwabanye abantwana. Uthuke kuVusi uba hayibo ngobani abantwana uthetha ngabo. Abe sesitsho ke hayibo ndithetha ngoPhakamani mna noGcina bayathandana. Hayi uVusi ke ngokothuka ke futhi nongalindile athi hayi sukawudakiwe ingazondihlanyela wena. uNomalanga athi hayibo wena uyafana noSibongile niyamosha, nimosha impilo zabanye abantu. Nina nivale nje i-happiness yabanye abantu. Ugcina oko ke guys engathi utsho ukhwe ngumbane ethulethe tu. Awaphumi emlonyeni. So uVusi naye umjongile caba uyayibona ngoba hayibo itheni ngathi iyadibana nje. Asazi ke guys noba uzombhiliva na uNomalanga uVusi okanye uzobhiliva uGcina. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.